Tabi-tabi po. Ayan guys. Kita nyo ba kasama ko? Ganyan yan kawasalak. Ito pala yung dati nag-trending oh. Yung na ano, natumba. Ayan. Ganon dito yung falls. Bangon falls, ganito kaganda. Kaya tabi-tabi. Ayan. Makikita nyo, ganito kaganda yung ano. Beriato, Bangon Falls. Trending din to kay Jessica Soho nun. Di ba pre? Bangon Falls. Tabi-tabi, purya-buyag. Kaya pag pupunta kayo dito, ganyan talaga sasabihin nyo, tabi-tabi. Mga kabantay, pasensya na. Tabi-tabi, purya-buyag. Guys, hey! Uy, ang ina oh. Sitting pretty. Boy Pugi alias Digiba.